Aql-aɣ tura deg lweqt n lexrif, mi ṭṭuqtent tẓurin. Win ur nesɛi ara taqerrumt d tneqlet deg tmurt n Leqbayel, ila d aẓawali n ṣṣeḥ. Taqerrumt telha i tili d lfakya-s. Acḥal i yelha deg lweqt uzɣal ad teqqimem deg tili n tajnant-nwen, ad teččem deg lfakya-s taẓidant, mi ara teɛyum, ad tfadem. Am akken i tettqellibem tiẓurin deg taqrumt-nwen, akka akken i yettqellib Ṛebbi lfakya deg tudert-nneɣ, iwakken ad ittwaḥmed isem-is deg-neɣ. Zik ila yiwen yesɛan tajnant yeɛzizen fell-as. Ixdem-as ayen ilaqen iwakken ad taru lfakya lɛali, lameɛna terra-d kan azberbur. Ḥsiset ayen ittwaketben f urgaz-agi. Yesɛa yiwen urgaz tajnant ɣef tiɣilt iṣaben. Ineqqec akal-is, ikkes-as idɣaɣen, izad deg-s tiqurmaḍin ilhan, ibna ssumɛa di talmast, irza diɣen dinna lberka. Dɣa ittraǧu ad iger tiẓurin, lameɛna tger-d azberbur. Tura, a wid iḥessisen, d acu ara ixdem, acu ara yernu argaz-nni ɣef wayen i yexdem? Acu yellan n zzayed i d-inna ad xedmeɣ i tajnant-iw, ur xeddmeɣ ara fell-as? Acu ɣef mi ttrajuɣ ad iger tiẓurin lɛali, tger-d d azberbur? Tura ihi ad awen-mleɣ ayen ara xedmeɣ i tafrant-iw, ad qelɛeɣ afrag-is, dɣa ad tt-kksen. Ad sseɣliɣ afrag-is, dɣa ad tt-rekden. Ad tt-rreɣ d lxali. Ur tt-ferrsen ara, ur tt-xeddmen ara maḍi. Inijel d isennanen ad gmen deg-s. Ad amreɣ asigna ur ittreyyiḥ ara lehwa fell-as. Acḥal d abrid yettili akkagni lḥal yid-neɣ. Nukni nella am tajnant-nni, Ṛebbi iḥassen-aɣ deg ddunit, yettak-aɣ ayen lɛali iwakken ad yerbeḥ, iwakken ad nerbeḥ, iwakken ad nefṛeḥ. Yettqellib ad s-nerr lfakya lɛali deg tikli-nneɣ, lameɛna acḥal d abrid yettaf kan ayen isemmumen, ayen irẓagen deg ṭṭbiɛa-nneɣ, am uzberbur. Cfiɣ zik baba yesɛa tajnant ittarun tiẓurin annect-ilitent. Medden uhmen deg-sent, ttemɛen akk. Lameɛna deg lweqt uferres, mi ara ɛeddin deg ubrid, ad s-inin: "A Sid, ad tenɣeḍ taqrumt-nni, bezzaf i tt-tferseḍ." Ad yegzem, ad ikkes tiriwa armi meḥsub lǧedra kan i yeqqimen. Imken aseggas-nni ur tettaru ara lfakya aṭas, lameɛna ar qabel ad taru lfakya ittarran lɛaḍima d ucekker i win i tt-ifersen. Ṛebbi yellan am bab tajnant, yessefk-as tikwal ad aɣ-iferres, ad aɣ-igezzem, iwakken ad nendem deg ubrid-nneɣ n dir. Akken ittwikteb, kul ttrebga tban tazwara d ssebba n lḥazen, mačči d tin n lefraḥ. Lakin ubeɛd tettaru lfakya timthennit lḥeqq i wid i tt-yurwen s lefraḥ, i tt-yuɣen s lefraḥ. Ma ṣaḥḥan iẓuran, taqerrumt merra ad tṣeḥḥi. Ilzem-aɣ nukni ad nesɛu ul iṣfan uqbel i nezmer ad nerr lfakya lɛali deg tikli-nneɣ. Akken yettwakteb, kunwi teṣfam f ssebba n wawal, yeɛni awal n leslak n Sidna Ɛisa i awen-ittwaxebren. Imi ṣaḥḥan iẓuran, imiren tiriwa jebden tazmert-nsen sɣur lliqa ittalin deg lǧedra, dɣa ad zemrent ad arunt lfakya. Sidna Ɛisa yenna-d: "Mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ula d kra." Ḥessiset i lmital i d-ifka Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, yenna-d: "Nekkini d tafrant n ṣṣeḥ, bab, ɛni baba, ɛni Ṛebbi, d axeddam tafrant." Am tara ur tezmir ara ad taru lfakya s yiman-is, ma ur tettaṭṭaf ara deg tafrant, akka agni ula d kunwi ur tezmirem ara, ḥaca ma tzedɣem deg-i. Nekkini d taqerrumt, kunwi d tiriwa. Win izedɣen deg-i, deg-s izdeɣ ɣer nekkini, yettaru aṭas lfakya, lxaṭer mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ula d kra. Ma bab tajnant yettwali taqerrumt ur tettaru ara lfakya, ur tt-ittaǧǧa ara akka, ur s-tenfeɛ ara. Amezwaru ad tt-iferres, akken yettwakteb mkul tara deg ur nettaru ara lfakya, iferres-itt, iwakken ad taru akter lfakya. Ma yella mazal ur tettarew ara akken i s-ilaqen, ad tt-ikkes. Ittwakteb mkul tala deg-i ur nettarew ara lfakya, itekkes-itt. Ma ur izdiɣ ara walbeɛḍ deg-i, ittwaḍegger ɣer berra am tala, ittɣar. Dɣa jemɛen tiriwa, ḍeggren-ten ɣer times, reqqent. Lameɛna yenna-d diɣen Sidna Ɛisa, nekkini d taqerrumt, kunwi d tiriwa. Win izedɣen deg-i, deg-s i zedɣeɣ nekkini, ittarew aṭas lfakya, alaxaṭer mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra. Zedɣet deg-i, zedɣet di lmaḥiba-w. Mačči d kunwi i yi-ixtaren, lameɛna d nekkini i kun-ixtaren, i kun-issersen i wakken ad truḥem ad tarewm aṭas lfakya, lfakya-nwen ad tdum. Amek ara neṭṭef deg Sidna Ɛisa akken i yettaṭṭafen tiriwa deg taqrumt? Amezwaru, ad neqbel tudert-is tajdiṭ, d tazmert-is yettilin deg-neɣ am lliqa-nni i yettalin deg taqrumt. Ad nqerreb ɣur-s s taẓallit, s ddeɛwat. Ad nṭaleb lɛafu sɣur-s, diɣen tazmert ad nemɛacer yid-s deg ubrid n tafat. Ad nɣer awal-is kul ass, imi d-yenna kunwi d imeddukal-iw, ma txedmem ayen irkul i kun-umreɣ. Iwakken ad nissen lumuṛ n Ṛebbi, issefk-aɣ ad nɣer awal-is. Akkagni s taẓallit, s leqraya deg wawal-is, ad nemɛacer yid-s, ad neddu di tafat akken yella netta di tafat. Dɣa ad nerr lfakya yuklalen nndama, yuklalen Ssid d umeslak-nneɣ. Lfakya yebɣa ad iẓer Ṛebbi deg tikli-nneɣ, ha-tt-aya. Lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya, ṣṣber, lxir, lǧuda, ṣṣedq, ssahla, aḥkam n tnefsit. Ulac ccariɛa yettxalafen leḥwayeǧ-agi. Wid ilan n Ɛisa Lmasiḥ selben tanefsit d ccehwat-is. Sidna Ɛisa yenna-d, win izedɣen deg-i, deg-s i zedɣeɣ nekkini, d netta i yettarun aṭas n lfakya. Deg wayagi ad ittwaḥmed Baba, Baba-s, yeɛni Ṛebbi, dɣa ad tilim d ṭṭulba-w.